Miren quiénes son las que se encargan de germinar todas mis flores. ¿Cómo no amarlas? ¿Cómo no amarlas? A ella yo la amo, porque ellas me le llevan cada polen a cada una de mis hermosas flores y me la fertiliza. ¡Ay, yo la amo! La amo, la amo. ¡Guay, la amo! Ella anda a cada flor. ¡Wow, wow, wow!